Demat deoc'h, emaomp o vont da gontañ un istor hag a zo anvet an Ankoù Perron. Bonjour, nous allons vous raconter un conte qui a été collecté par Ur wech e oa un tad hag a oa paour-paour. En doa 12 vugel. Met ur wech un 13 vugel a zo bet ganet. En doa ezhomm deus un tad Beron evit un tad Beron. War an hent, an tad a huch adarre adarre. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron le Vab? Un den just, un den reizh a fell din kaout. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron le Vab? Hag a-daol-trumm, un den bras ha gwenn a deu. Hag an den-se a lavar. Me 'm eus c'hoant bezañ tad Perron da Vab. Un den just, un den reizh on. Ha tad Trezeg a respont. Met piv out? Me, Doue on, ha gallout a ran bezañ tad Perron da Vab. Hag tad Trezeg a respont un tammig fuloret. N'out ket un den just, n'out ket un den reizh. E-kichen en deus un den ne labour ket hag hag en deus ur c'hastell hag eo pinvidik. Hag me, labour a ran pas tout an devezh hag n'on ket pinvidik. N'out ket un den just, n'out ket un den reizh. E kuit. Hag Doue a za kuit. Hag war an hent tad Trezeg a huch adarre adarre. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron ma mab? Un den just, un den reizh a fell din kaout. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron ma mab? Hag a-daol-trumm un den a zeu. Hag a lavar. Me 'm eus c'hoant bezañ tad Perron da vab. Un den just, un den reizh on. Ha tad Trizek a respont. Met piv out? Me, Sant Pêr on. Ha gallout a ran bezañ tad Perron da vab. Hag tad Trizek a respont c'hoazh un tammig fuloret. Ne zigorez james dor ar baradoz evit tud eveldon, evit evañ ur banne lambig ur wech bennak. N'out ket un den just, n'out ket un den reizh, ket kuit. Hag Sant Pêr a za kuit. Hag c'hoazh war an hent tad Trizek a huch adarre adarre. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron ma vab? Un den just, un den reizh a fell din kaout. Piv en deus c'hoant bezañ tad Perron ma vab? Hag a-daol-trumm, tad Trizek a wel ur marc'h treut ha du. Hag en doa ur c'harregell hag e-barzh ar c'harregell-se e doa un den treut ha du. Hag an den-se a lavar da dad Trizek: Me 'm eus c'hoant bezañ tad Perron te mab. Un den just, un den reizh on. Me 'm eus c'hoant bezañ tad Perron te mab. Ha tad Trizek a respont en doa aon. Met piv out? Me, an Ankoù on, hag c'hoant em eus bezañ tad Perron te mab. Hag tad Trizek a respont d'an Ankoù. Ya, gwir eo, un den just, un den reizh out. Tout an dud a varv pinvidik pe paour un devezh bennak. Gallout a rez bezañ tad Perron ma mab. Hag devezhioù war-lerc'h, tout familh tad Trezeg a rent ur fest evit badeziñ Trezeg ha tout. Hag an Ankoù a goulenn, a lâr da tad Trezeg: Ne gavan ket plijus ma fieul a vev e-barzh un ti ken paour. Hag emaout o vont da vezañ medisin. Hag bewech emaon o vont da vezañ e-kichen tud, e-kichen treid an den. An den-se a zo mont da marv daou sizhun war-lerc'h ur sizhun. Hag pa e vin e-kichen penn an den e roi ur geot vurzhudus hag e c'helli mont kuit. Hag e-barzh kêr e vez bevet an Tad Trezeg e vez komzet kalz deus Tad Trezeg ha tout. Hag an Ankoù a goulenn c'hoazh da Tad Trezeg. Me ez ran bewech, me ez ran bewech eus hi, hag te ez eus james. Hag deu em eus hi. Met Tad Trezeg n'en doa ket c'hoant, ket gwall c'hoant peogwir pa ez omp e ti an Ankoù ne c'hellomp ket kalz distro. Hag Tad Trezeg hag an Anto hag an Ankoù a zen e ti an Ankoù. Hag Tad Trezeg a wel lec'hioù ar re bravañ hag lec'hioù teñval. Hag erruet e ti an Ankoù, an Ankoù hag Tad Trezeg a zebrent ha tout. Hag an Ankoù a lavar da Dad Trezeg: C'hoant em eus emaon o vont da diskouez un dra dit. Diskenn a reont e-barzh ul lec'h dindan ti an Ankoù. Hag al lec'h-se e oa brav, en doa kalz a kelaouennoù koar hag e oa brav, e oa bras-tre hag en doa kelaouennoù koar bihan-tout ha reoù bras. Hag Tad Trezeg a goulenn d'an Ankoù. Petra eo tout ar c'houlaouennoù koar a zo amañ? Tout ar c'houlaouennoù koar-se a zo tout vuhez tout an dud. Ar reoù bihan-tout a zo tud a zo da vervel ha tout. Hag ar re bras-tre a zo babigoù ha tout. Hag Tad Trezeg a goulenn d'an Ankoù. Gallout a ran wel ma c'houlaouenn goar? An hini-se eo. Hag kolaouenn goar an Tad Trezeg e oa bihan-tout, bihan-tout. Hag an Ankoù hag Tad Trezeg a goulenn d'an Ankoù. Gallout a rez lakaat un tammig war deus an hini-mañ, an hini bras-mañ, ne vo ket gwelet war ma hini. Soñj 'peus e poa goulennet un den just un den reizh ha me on un den just un den reizh. Ne c'hellan ket ober se. Hag da 13 a teu en he zi hag div sizhun war-lerc'h pe ur sizhun e varv. Ha setu echu kontadenn an Ankoù Peron.